Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go. अभी हम आए हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह पे। हम अभी आए हैं कैमल फार्म और हॉर्स फार्म। तो सबसे पहले कैमल फार्म तो मतलब हमारे राजस्थान में ऊँट है, वो रेगिस्तान का जहाज है। ऊँट की सवारी करने में तो इतना मज़ा आता है। हॉर्स राइडिंग भी करेंगे, कैमल राइडिंग भी करेंगे। Get an X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. और अभी यहाँ पर हॉर्स की बहुत ही अच्छी स्टैचू है, मैं आपको बताता हूँ। I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me. वैसे आपने देखा कि यहाँ पर हॉर्स कितना अच्छा है। यहाँ पर ऐसा समझ लो रेगिस्तान भी है, ऐसा मतलब रेगिस्तान टाइप का, बहुत ही हरियाली है यहाँ पर। और यहाँ पर एक पार्क टाइप का है, वो हम अभी आपको बता रहे हैं। यहाँ पर पानी डाला जा रहा है घास और में, देख सकते हैं पानी डाला जा रहा है। ये आप पाइप देख सकते हैं। Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with. तो गाइस यहाँ पर ये लकड़ी की चेयर बनी हुई है, तो यहाँ पर मम्मी और दीदी बैठे हैं। अभी थोड़ी देर बैठते हैं यहाँ पर। With no shame, wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do. तो अंकल यहाँ पर मतलब एंट्री फीस क्या है? 50 रुपीज़ पर हेड है। और मतलब यहाँ पर घूमने के लिए क्या क्या? घूमने के लिए अपने अभी औषधि पार्क है, उधर वो है अपने धोरे वगैरह है। और हॉर्स राइडिंग, कैमल राइडिंग, हॉर्स राइडिंग, कार्ट राइडिंग, वो सारी होती है। और उनके अलग से चार्ज है? उनके अलग से चार्ज लगते हैं। 100 रुपये हॉर्स घुड़सवारी के और 100 रुपये बग्गी राइडिंग। और कैमरा का अलग से चार्ज है? कैमरा का 500 रुपये अलग से लगता है। अच्छा। और अंकल टाइमिंग क्या रहती है? सुबह 11 बजे से शाम 7 बजे तक। अगर आपको भी यहाँ पर आना हो तो आ सकते हैं। और चार्जेस का और जो भी है यहाँ पर एंट्री फीस और वो तो आपको अंकल ने बता ही दिया। और टाइमिंग है यहाँ पर 11 बजे से 7 बजे तक। अभी तो हम बैठे हैं बग्गी में और यहाँ पर है कीर्ति दीदी और यहाँ पर मैं यहाँ पर बैठ रहा हूँ। हेलो फ्रेंड। यहाँ पर इंद्र सिंह जी ने हमें पूरा अच्छे से विजिट करवाया है और मतलब बहुत ही अच्छा गाइड भी किया और बग्गी में भी बहुत मज़ा आया। गाइस यहाँ पर आर्टिफिशियल हट भी बना रखी है, ऐसा लग रहा है पहाड़ के ऊपर है, रेत का पहाड़ कह सकते हैं, वहाँ भी जा रहे हैं हम। तो गाइस अभी चलते हैं और आपको बताते हैं।
गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, मतलब इसके अंदर हट के अंदर लेकर आया हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वैसे हट ऐसी है कुछ अंदर से। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं दूसरी हट के अंदर। एक छोटा सा ब्रिज है, बहुत ही अच्छा है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी जगह है यहाँ पर। मैं तो कहता हूँ आप ज़रूर आना है यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पर आप अपनी प्री वेडिंग भी शूट कर सकते हैं। और यहाँ पर पीछे खेत है। गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये घोड़ों की घास है, तो वो यहाँ पर पीछे उगाई जाती है। और अभी इनमें पानी जा रहा है पाइप की मदद से। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. हॉर्स देख रहे हैं यहाँ पर। तो ये कौन सी नस्ल का है घोड़ा? ये महाराणा प्रताप के घोड़ा चेतक को था ना, उसका वंशज है। तो गाइस यहाँ पर एक वाइट हॉर्स, वहाँ पर था ब्लैक, और यहाँ पर वाइट। ये भी बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं कितने सारे खच्चर हैं। तो अभी मतलब हमने आपको इसका मस्ती वाला मूड भी दिखाया। Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up. मतलब हमारे लिए अंकल ने घोड़ा है जो निकाल दिया है फाइनली। तो अभी हम हॉर्स राइडिंग करेंगे। तो गाइस अभी तो जो घोड़ा है वो रेडी हो रहा है, मैं आपको बताता हूँ। जो घोड़ा है वो रेडी हो रहा है, अंकल रेडी कर रहे हैं। और यहाँ पर हाथ लगा लो क्या अंकल? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बदमाश नहीं है, अच्छा ये बहुत ही अच्छा घोड़ा है, अंकल कह रहे हैं। और यहाँ पर ये अंकल जो हमें अभी घुमा रहे थे। तो अभी हम बैठेंगे घोड़े के ऊपर। तो इस घोड़े का नाम है करण। और यहाँ पर जितने भी घोड़े मतलब उन सबका नाम है। तो इतना का नाम आप कैसे याद रखे हैं अपने? लिखा हुआ है पर। अच्छा, तो इन सबका नाम है जो लिखा हुआ है। थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं। तो अभी हमें इसके ऊपर से बैठना है। इसमें डाल दो। तो वैसे भी कीर्ति दीदी, और उस वाले में भी डाल दो, उस साइड में भी है। तो यहाँ पर करण तो रेडी है, और कीर्ति दोनों का के सी नाम शुरू होता है। इधर भी मैंने पकड़ा यहाँ से।
और करण को मैं चला रहा हूँ और कीर्ति दीदी ऊपर है। Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want,